Tunay Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz Zonguldak'tan geliyorsunuz. Evet. Yaklaşık bir haftadan beri bizim protezimizi kullanıyorsunuz. Bugün küçük bir ayar için geldiniz. Bugün tekrardan Zonguldak'a döneceksiniz. Evet. Buraya geldiğinizde kalp sıkıntınızın olduğundan bahsetmiştiniz. İşte şekerinizin olduğundan ve uyku apnesinden dolayı rahatsızdan bahsetmiştiniz. Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bunlarla alakalı birazcık böyle bir açıklar mısınız? Buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Hocam ben zaten 15 yıldır bir şeker hastasıyım. Diyabetliyim, tip 2 diyabetli. Ondan sonra bir kriz geçirdim ve stent takıldı. 6 tane stentim var. Geceleri benim haberim yok. Bunu eşim söyledi. Yani uykuda sıçramalar, nefes almamalar. Eşim de korktuğu için kalp olduğundan ben de devamlı uyanık ve hareket halinde benimle. Böyle sıkıntılar vardı. Ben biraz bunu şey yaptım, öteledim. Evet. Pek dikkate almadım. En sonunda da işte yine bir artık dedim yani yeter dedi. Çünkü sabahları baş ağrısı, ne bileyim öğlene doğru uyku durumu, Yorgunluk, yani yorgunluk, ağrı, vücutta ağrı, böyle bir sanki sopa yemiş gibi oluyordum yani evet, sabahları uyandım. Aynen sanırım. dayak yemiş gibi oluyordum. Kalkmak istemiyordum çünkü demek ki gece uyumamışım ki. Enerjiniz yok. Sabah kalkamıyorum. Evet. O yüzden Zonguldak'a gittim. Bizim göğüs hastalıkları hastanesi var. Orada bir gece kaldım. İşte cihazlar falan, kablolar bağlandı. O yattığım gece 168 kez kalp durması olmuş bende. Tabii ben onu şey yapamıyorum, bilemiyorum. Bir hafta sonra tekrar çağırdılar beni. Bu sefer de maskeyle uyumaya çalıştım. Yani maske yazdılar sonuçta. Ben dedim yani maskeyi kullanamam. Çünkü ben yüzüstü genelde yatarım. Maskeyi dedim kullanamam. Kulak boğaz buruna gittim. Ameliyat direkt, işte damak düşüklüğü var. O yapılacak. İşte küçük il kesilecek. Yok dedim. O dedim beni aşar yani. Bir taraftan kan cıvıtıcı kullanıyorum. Bir sürü ilaçlarım var. Ben onu kaldıramam dedim. Okey oynarken bir arkadaşım var benim Devrek'te, tapuda. O size gelmiş. Yani sen ne uğraşıyorsun abi dedi. Ben dedi aparat kullanıyorum. Nasıl bir aparat mı? Ağzına takıyorsun dişlikli, dişi koruyucu gibi dedi. Onu kullandım dedi. Ben dedi hatta eşiyle de vardı yanında. Eşi dedi ben dedi 2 gün boyunca 3 gün boyunca takip ettim. Çok dedi rahat uyudu dedi. Ve ben dedi apne gitti dedi. Evet. Ya gidiyor mu dedim ben de bir sordum yani çünkü uyku apnesinin gitmesi o havayla gitmeyen şey dedi nasıl gider? O da anlattı ona çenen dedi önde oluyor. O aparatı Tuğrul ben dedi hemen dedi sana şeyini vereyim. Tuğrul Saygı var doktoru çok mükemmel dedi. Dedim yani beni rahatlatsın da mükemmelliğini ben dedim şey yapmam. Artık onun sayesinde işte eşim aradı burayı. Eşim de eczanede tekniker olarak çalışıyor yıllardır. İşte görüşler geldik. Vallahi 2 gün buraya bir hafta oldu geleli. Bir hafta önce taktık. Ve gündüz uyuyan kişi ya da uyuklayan kişi ben dünden beri yürüyorum hep, geziyorum. Hiç uyku olayı da yok. Baş ağrınız ne oldu? Baş ağrım gitti. Yani baş ağrım gitti. Böyle devam edecek inşallah ve ben bunu atlatacağım diye düşünüyorum. Evet, ben de her şeyin yolunda gittiğini düşünüyorum. Bugün de size geldim, en azından tekrar bir kontrol edelim. Evet. Gideceğim belki bir daha gelemeyebilirim diye düşündüm. O yüzden geldim ve çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum size. Biz teşekkür ederiz. Bu yorumlarınız şundan dolayı önemli. Çünkü gerçekten insanlar bu tedaviyi merak ediyor. Ve bu tedaviyi en iyi anlatacak olan kişi benden daha ziyade sizin gibi kullananlar anlatıyor. Evet, Çünkü bu hastalığı siz yaşıyorsunuz. Kesinlikle yani. O yüzden bu yorumlar diğer hastalara ışık oluyor. Çok teşekkür ederiz. Ben çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Sağ olun.